Siyabingelela ingane zakwethu, acela uma uqala kungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa, cofa subscribe button kule channel yethu Umgosi 2. Ezibuhlungu-ke ngane zakwethu azipheli, sekudlule emhlabeni umholi weqembu leCOPE uMnumzane uLekota. Sekuvele izindaba ezingezinhle neze ezivezwa umndeni kababa uLekota zokuthi sekumenele ukufa. Njengalokhu nje umndeni usukhiphe lezi ndaba zokudlula kwelunga lawo. Bathi lesi sikhathi isikhathi esinzima kakhulu ababhekene naso. Sithi-ke thina-ke njengomgosi, rest in peace baba uLekota. Sizomkhumbula-ke ngamagalelo akhe ephalamende. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wenzeni ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button.